Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami kefahaman yang mendalam tentang agama-Mu dan ajarkan kepada kami maksud dan makna firman-Mu. Amin ya rabbal alamin. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih memberikan kita ruang dan peluang untuk kita menambahkan bekalan sebelum kita berpulang menghadap kehadirat-Nya. Allah masih beri kita ruang untuk kita memperbaiki segala kesilapan, menyempurnakan segala kekurangan, meluruskan yang bengkok, dan juga memperbetulkan segala kesilapan dan kesalahan yang telah kita lakukan. Apabila kita memanfaatkan setiap ruang dan peluang yang Allah berikan, sekecil apapun peluang tersebut, insya Allah ia akan memberikan manfaat yang sangat besar bagi kita. Insya Allah. Jemaah sekalian, pada malam hari ini, saya ingin mengajak jemaah sekalian untuk berbincang sama, karena saya mendapatkan soalan yang saya perlu jawab dan uraikan. InsyaAllah sedetail yang mungkin, sejelas yang mungkin. Soalan daripada yang berbahagia Datuk Hisham. Dan saya merasa perlu ini untuk kita bincangkan sama. Soalan yang saya fikir jadi bersifat ilmiah lah. Jadi tidak ada salahnya jika kita kaji sama pada malam hari ini. Sebetulnya saya amat mengalu-alukan pertanyaan daripada jamaah sekalian, dan boleh kita bincangkan bila ada masa, sama ada jika perlu penjelasan yang panjang, ya perlulah masa lebih. Jika tidak memerlukan uraian yang panjang, ya mungkin hanya perlu beberapa masa sahaja. Soalan yang dihantar oleh Datuk Hisham, yakni minta penjelasan
Macam mana hendak menyangkal hujah seseorang yang berpendapat tidak perlu kita bersalawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan alasan, dengan dalil firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 285. Saya ulangi. Bagaimana kita hendak menjelaskan persoalan pendapat orang yang mengatakan kita sebenarnya tidak perlu bersolawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 285, di mana dalam ayat tersebut kita orang-orang yang beriman, orang mukmin, tidak membezakan antara seorang Rasul Allah dengan Rasul yang lain. Jadi bila kita bersalawat hanya kepada Muhammad sahaja dan tidak kepada yang lain, bukankah itu makna kita membezakan Nabi Muhammad dengan yang lain, melebihkan Nabi Muhammad dengan yang lain? Sedangkan Quran kata kita tidak boleh membezakan antara Nabi Muhammad dengan Nabi yang lain. Itu pertanyaannya. Sebenarnya saya boleh memberikan persoalan yang lebih daripada itu. Jadi begini, betulkah firman Allah Al-Baqarah 285 ayat itu bunyinya yakni la nufarriqu baina ahadim mir rusulih, kan? Wa qalu sami'na wa ata'na la nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Kami tidak kami tidak membeza-bezakan. La nufariqu baina ahadin min rusulih. Kami tidak membeza-bezakan. La nufariq maknanya mesti samakanlah. Mesti samakan. Baina ahadin min rusulih, di antara rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh membezakan antara seorang Rasul Allah dengan Rasul yang lain. Tapi realiti dia, kenapa umat Islam melebihkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding rasul-rasul yang lain. Sedangkan ayat itu jelas. La nufarriq baina ahadin min rusulik. Kita tak boleh bezakan itu. Wa qalu sami'na dan seterusnya. Betulkah ayat ini bermaksud itu? Baik, sekarang saya cuba kembangkan pertanyaan supaya lebih luas. Begini, coba jamaah perhatikan di dalam surah Al-Baqarah ayat 253. Coba kita lihat. Betulkah ada pertentangan antara satu ayat dengan ayat yang lain? Bila ada, bagaimana Al-Quran ada percanggahan antara satu ayat dengan ayat yang lain? Tapi jika tidak, bagaimana maksudnya? Surah Al-Baqarah ayat 253. Saya tidak akan bacakan semuanya, tapi berkaitan saja, jemaah boleh ikutkan. Dalam ayat itu Allah berfirman, itu juzuk ya. Juzuk yang ketiga ya. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Takat itu saja. Tilkar rusulu, itulah rasul-rasul. Maknanya bukan seorang. Bermula pada zaman Nabi Adam
hingga Nabi Muhammad SAW. Itu semua adalah rasul-rasul, kata Allah. Faddalna, ini Allah sendiri yang kata, faddalna, kami telah melebihkan. Okey, kami telah lebihkan. Ba'dahum, sebagian mereka, sebagai rasul, ala ba'din, atas sebagian rasul yang lain. Takat itu aja, itu poin dia. Di dalam ayat ini, Allah memberitahu kita, itulah rasul-rasul utusan aku, kata Allah. Utusan kami. Kami telah memberikan kelebihan kepada sebagian rasul-rasul kami itu atas sebagian rasul yang lain. Maknanya, walaupun semua rasul itu utusan Allah daripada zaman Nabi Adam hingga zaman Muhammad, tapi ada rasul-rasul yang Allah beri kelebihan berbanding rasul yang lain. Ini Allah sendiri yang kata. Allah sendiri yang kata. Kemudian ayat yang kedua, poinnya itu saja, itu poinnya. Ayat yang lebih kurang sama maksudnya dengan Al-Baqarah 253, coba rujuk surah Al-Isra ayat 55. Coba Al-Isra 55. Tolong kodkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah Al-Isra ayat 55 berbunyi, walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin ala ba'din. Betul ya? Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin ala ba'din. Apa maksudnya? Allah berfirman, dan demi sesungguhnya, walaqad, dan demi sesungguhnya, faddalna, kami telah melebihkan. Kami telah memberi kelebihan. Yalah, memberi melebihkan atau memberi kelebihan sama aja lah. Ba'dhan nabiyyin, sebagian nabi, ala ba'din, atas sebagian nabi yang lain. Sama. Maksud Al-Baqarah 253 dengan Al-Isra 55 sama. Rasul Allah jumlahnya banyak, ramai. Nabi Allah pun ramai. Tapi rupa-rupanya ada rasul-rasul sebagai rasul yang Allah bagi kelebihan atas rasul-rasul yang lain. Ada nabi-nabi yang Allah beri kelebihan, lebihkan atas nabi yang lain. Jelas, kelebihan seorang rasul atas rasul yang lain, ini sesuatu yang nyata, yang jelas. Karena itu firman Allah. Sekarang macam mana kita nak memahami ayat yang ke 285 surah Al-Baqarah tadi? Surah Al-Baqarah ayat 255 yang kita tengok tadi. Yang di situ, la nufarriqu baina ahadim mirusuli. Kami tidak membeza-bezakan antara satu rasul Allah dengan rasul yang lain. Macam mana maksudnya? Dari kalimatnya saya pun sudah berbeza ya. Yang Allah sampaikan, kami beri kelebihan sebagai rasul kami atas sebagian yang lain. Tadi Al-Baqarah dan juga Al-Isra. Ayat ini pula, kami tidak memisah-misahkan. Kan berbeza antara memisah-misahkan dengan melebihkan. Tentang adanya kelebihan satu rasul atau rasul yang lain, itu suatu yang nyata. Yang nyata. Sementara la nufariqu, kami tidak memisah-misahkan, itu mempunyai makna lain. Nanti saya jelaskan. Makna lain itu apa maksudnya? Apa maksud kami tidak la nufarriq? Farraqa itu maknanya memisahkan ya. Memisahkan. Bukan melebihkan yang satu atas yang lain. Kalau kami tidak melebihkan satu rasul pada rasul lain, itu malah salah. Karena Allah sendiri memberitahu kita ada rasul yang diberi kelebihan.
atau rasul yang lain. Macam mana kita tidak melebihkan rasul yang satu atau rasul yang lain? Begitulah maksudnya. Sebab itu kalau diartikan la nufarriqu baina ahadin rusuli, kami tidak melebihkan antara utusan Allah, terjemahan itu salah lah. Bukan itu maksud dia. Sebab kalau maksudnya kami tidak melebihkan sebagai rasul atau rasul yang lain, bercanggahlah dengan firman Allah sendiri. La nufarriq maknanya bukan memisah-misahkan. Apa makna memisah-misahkan? Farraqa yufariqu, misah boleh. Farraqa yufariqu, membezakan pun boleh. Farqun itu maknanya memisahkan, farqun itu maknanya perbezaan. La nufarriqu maknanya kami tidak memisahkan pun boleh, kami tidak membeza-bezakan pun boleh. Bukan kami tidak melebihkan, kami tidak memisahkan, membezakan. Tolong dari segi makna tidak berbeza. Baik, saya ingin teruskan sebelum kita uraikan ayat ini, apakah kelebihan yang Allah berikan kepada orang rasul tertentu atau rasul yang lain? Bila Allah kata sebagai rasul kami lebihkan atas rasul yang lain, siapakah rasul-rasul yang Allah beri kelebihan tersebut? Kelebihan mana tidak diberikan oleh Allah pada rasulnya yang lain? Baik, kita mengenal dalam ajaran Islam berdasarkan Al-Quran, dari sekian rasul yang Allah utuskan, yang kita wajib mengenalinya di 25, ada rasul yang Allah beri gelaran ulul azmi. Okey, ulul azmi. Ulu itu mana mempunyai, al-azmi itu mana keteguhan, pendirian yang kuat, kesabaran yang maksimal, ketabahan yang luar biasa, istiqomah yang macam batu karang lah. Dihantam di gelombang pun macam itu, ditiup angin pun macam tu. Orang punya pendirian, punya kesabaran, punya tak dapat dipengaruhi oleh sesiapa lah. Tingkat keterpercayaannya sangat tinggi. Kalau dalam sekarang integriti dia tak payah dipertikaikan dah. Pendirian dia bukan sekejap iya, sekejap tidak. Namanya ulul azmi. Dan Allah sendirilah yang memberikan gelaran ulul azmi kepada rasul-rasul yang dia pilih. Tidak semua rasul ulul azmi. Nah, gelaran ulul azmi ini Allah sebutkan di dalam Al-Quran surah Al-Ahqaf. Coba lihat. Surah Al-Ahqaf. Surat 46. Surah 46 ayat 35. Coba ya. Surah Al-Ahqaf 46 ayat 35. Tengok apa Allah berfirman. Fasbir kama sabaru ulul azmi minar rusul. Muhammad, fasbir. Bersabarlah engkau. Kama sabaro, sebagaimana telah bersabar ulul azmi. Ini gelaran yang Allah berikan. Rasul ulul azmi minar rusul. Rasul-rasul yang kami beri gelaran ulul azmi. Ulu itu mana mempunyai, al-azmi itu mana keazaman, kesabaran, ketetapan, pendirian. Waktu kesabarannya maksimal, tawakalnya luar biasa, usahanya ini pendiriannya kuat. Itu beruntung orang yang bernama Azmi. Masya Allah, alhamdulillah. Tabah tu, tabah, semangat tinggi, tak akan terpengaruh oleh apapun. Jadi kalau dah putih lah, walaupun dicelup dengan nila pun tetap putih. Wah itu Azmi itu. Ulaminar Rasul.
Wala tasta'jil lahum. Janganlah wahai Muhammad engkau minta segera. Engkau meminta kepada aku supaya aku menyegerakan azab buat mereka yang ingkar. Itu maksudnya. Nabi Muhammad dimusuhi oleh kaumnya. Kadang-kadang hingga peringkat yang sangat-sangat melampau kedegilan mereka. Lalu Allah nasihatkan Nabi Muhammad, wahai Muhammad, sabarlah. Bersabarlah. Jangan putus asa, jangan berundur, jangan teguhkan pendirianmu. Sebagaimana Rasul-Rasul Ulul Azmi pun bersabar. Janganlah hanya kerana kedegilan kaum kamu, lalu kamu mintalah kepada aku, kata Allah, agar aku menyegerakan azab buat mereka. Jangan. Itu maksudnya. Itu satu ya. Jadi ulul azmi. Oh, ada rasul-rasul Allah yang Allah sendiri beri gelaran ulul azmi. Tak semua. Hanya 5 saja dalam Al-Quran. Menurut Al-Quran, Rasul yang Allah beri gelar ulul azmi, mana Allah beri kelebihan, hanya 5 saja. Pertama, jamaah boleh rujuk di dalam surah Al-Ahzab. Coba lihat. Surah Al-Ahzab. Ayat yang ke-7. Al-Ahzab ayat yang ke-7. Wa id akhadna minan nabiyyina mitsaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam ila akhir ayat. Wa id, dan ingatlah tatkala akhadna, kami telah mengambil, kata Allah. Ceritakan wahai Muhammad ketika kami telah mengambil minan nabiyyin, daripada para nabi. Mitsaqahum, perjanjian mereka. Allah telah mengambil perjanjian daripada nabi-nabinya. Wa minka, dan juga kami telah mengambil perjanjian daripada kamu, engkau ni Muhammad. Wa min Nuh, nombor 2, daripada Nuh, daripada Ibrahim, daripada Musa, daripada Isa. Tengok, kenapa Allah perlu menyebut daripada engkau, daripada Nuh, Ibrahim, Musa, wa Isa? Bukankah Nabi Muhammad, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa itu juga nabi-nabi Allah? Sebelumnya Allah berfirman, kami telah mengambil perjanjian daripada para nabi. Sudahlah. Dan 5 itu termasuk nabi. Tapi kenapa disebut pula nama 5 itu secara khusus? Ini kerana yang kelima-lima nabi ini, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, 5 ini punya kelebihan. Yang mana kelebihannya diiktiraf, diakui oleh Allah, karena itu pemberian Allah. Ulul azmi. Nabi yang punya tingkat kesabaran, tawakal, pendirian yang luar biasa. Yang luar biasa. Sebab itu disebut secara khusus. 5 ini termasuk Nabi. Tapi Allah sebut secara khusus. Ibaratnya lah, ada guru, cikgu kata, baik pelajar sekalian, kerana peperiksaan SPM sudah hampir, maka rajin-rajinlah mengulang kaji semua subjek yang awak ambil. Banyak. Ulang kajilah betul-betul semua subjek yang awak ambil. Dan matematik umpamanya, admat banyak. Kenapa cikgu sebut admat? Wah, admat itu dah masuk subjek lah. Nah, itu maknanya pasti ada kelebihannya. So 5 ini, rasmi ini.
Nah, kemudian dalam ayat yang lain juga dalam surah Asy-Syura. Ya, surah Asy-Syura. Ayat yang ke-13. Bukan Asy-Syu'ara, Asy-Syura, mesyuarat. Terjemahnya surah mesyuarat. Ayat yang ke-13. Allah Subhanahu wa taala berfirman, syara'a lakum minad dini ma wassa bi Nuha والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Tengok. Syara'a telah mensyariatkan. Allah maksudnya. Allah telah mensyariatkan laku bagi kamu minad din daripada agama. Allah telah mensyariatkan agama buat kamu. Ma wassa bihi Nuh. Agama yang sama yang Allah wasiatkan kepada Nuh. Satu. Pada Nuh. Waladhi auhayna ilaika. Dan juga agama wahyu yang kami wahyukan pada engkau. Nombor 2, Nabi Muhammad. Wa ma wassayna bi Ibrahim. Dan juga agama yang kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa, Isa. 5 semuanya. So jelas. Kelima-lima Rasul ini, Rasul yang Allah beri kelebihan. Yang Allah nyatakan dalam Al-Baqarah 253 dan Al-Isra 55. Ada Rasul yang Allah beri kelebihan atau Rasul yang lain. Kalau begitu bagaimana hendak memahami la nufarriqu baina adimi rusuli? Al-Baqarah 285 tu. Ya. Ayat itu tidak bermaksud kami tidak melebihkan. Bukan begitu. Kalau kita artikan kami tidak melebihkan Rasul-Rasul Allah, malah salah fahaman itu. Karena memang ada Rasul yang Allah beri kelebihan. Tapi maksudnya, la nufariqu kami tidak memisahkan atau kami tidak membezakan antara seorang Rasul dengan Rasul-Rasul yang lain. Apa yang dimaksud la nufariqu di sini? Apa yang dimaksud la nufariqu di sini? Maksud la nufariqu di sini yakni la nufariqu bainahum fil iman. Kita tidak membeza-bezakan antara seorang Rasul dengan Rasul yang lain dari segi beriman. Dari aspek iman. Maknanya kita wajib mengimani semua Rasul tadi adalah utusan Allah. Seorang mukmin, umat Nabi Muhammad SAW, terbatal imannya jika ia tidak meyakini walaupun hanya salah seorang daripada utusan Allah yang Allah sebutkan. Orang mukmin terbatal imannya jika ia tidak mengimani Nabi Isa sebagai utusan Allah umpamanya. Nabi Ayub sebagai utusan Allah umpamanya. Seorang mukmin terbatal imannya jika ia tidak meyakini kebenaran ajaran Nabi Ayub umpamanya. Ya. Salah. Itu maksud la nufariq itu tidak membezakan dari segi mempercayai, mengimani bahwa semua nabi itu adalah utusan Allah, semua rasul daripada Nabi Adam dan Muhammad membawa agama Allah yang benar. Seorang mukmin terbatal akidahnya jika ia tidak meyakini, katalah Nabi Shu'aib itu bukan nabi. Sulaiman itu bukan utusan Allah, dia hanya raja umpamanya. Batal sadahnya. Oh, dahulu Nabi Soleh itu sebenarnya ajarannya tak betul. Batal. Itu maksud la nufarriq. Adapun kita melebihkan Nabi atas Nabi yang lain sesuai dengan kelebihan yang Allah berikan pada Nabi itu, ini malah disuruh.
Jadi bukan canggah. Termasuklah kelebihan yang Allah berikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Yang Allah tidak berikan secara khusus kepada nabi-nabi yang lain. Apa dia? Perintah Allah kepada kita untuk kita bersalawat khas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Ahzab ayat 56. Surah Al-Ahzab ayat 56. Coba lihat. Sebenarnya ini sangat popular ya. Karena hampir tiap Jumaat, hampir di semua masjid di Selangor ini, Belal akan baca. Ya, sebagai ucapan jemputan pada khatib supaya naik minbar. Jadi jemput khatib naik minbar itu, ini ayat dia. Sebenarnya panggil aja lah. Tuan khatib, sila naik minbar, cukup je. Tapi biar dibaca, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-Ahzab ayat 56. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan para malaikatnya, yusallun, mereka sentiasa terus-menerus berselawat alan nabi, ke atas nabi. Allah memberitahu kita bahwa Allah dan para malaikatnya daripada zaman dahulu, sekarang, dan nanti terus-menerus bersolawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah perintahkan kita, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, bersolawatlah kamu ke atasnya. Perintah Allah. Wasallimu taslima, dan berilah salam oleh kamu dengan salam yang sempurna. Jadi kalau kita bersalawat ke atas Nabi Muhammad SAW, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli ala Muhammad, itu bukan kita istilahnya membezakan antara Nabi dengan Nabi yang lain, bukan. Kita bersalawat kepada Nabi itu bermakna, pertama, kita mengikuti, melaksanakan suruhan Allah, itu satu. Keduanya, kita salawat pada Nabi itu memberi maksud Allah rupa-rupanya memberikan kelebihan kepada Rasulullah SAW, kelebihan mana Allah tidak berikan pada Rasul yang lain. Dan itu hak Allah. Hak Allah. Dan kita wajib mengakui adanya kelebihan yang Allah berikan pada utusannya, sebagian utusan, dan tidak pada yang lain. Justru mengakui adanya kelebihan pada seorang Rasul, dari Rasul yang itu adalah perintah agama. Jadi bukan malah la nufariqu, macam mana kita kalau kita bersalawat pada Nabi, mana kita melebihkan Nabi namanya. Bukan begitu maksudnya. La nufariqu bukan melebihkan, tapi membezakan. Membezakan dari segi apa? Tadi sudah dikatakan, membezakan daripada segi keimanan kita. Jika kita beriman bahwa Muhammad itu utusan Allah, kita pun juga wajib beriman bahwa Adam, Eden, Nuh, Saleh pun semua utusan Allah. Jika kita beriman bahwa Muhammad itu menyampaikan ajaran Allah yang benar, kita pun juga beriman bahwa semua nabi yang Allah perintahkan, yang Allah utuskan, membawa ajaran yang benar.
Itu maksudnya. Tak boleh. Dari segi keimanan kita boleh, oh kalau Nabi Muhammad kita percaya serupa itu utusan Allah. Yang disebut semuanya benar. Tapi saya ingat Nabi Zakaria, ya saya ingat tidak, saya tak yakin 100% lah utusan Allah bapaknya. Saya tak yakin yang disampaikan Zakaria itu semuanya betul. Jangan-jangan ada yang silap. Tak boleh. Batal syahadah kita. Batal syahadah kita. Itu maksudnya. Mungkin, ini yang sekarang ada begini jemaah sekalian. Ayat ini dijadikan oleh sesetengah orang, setengah kumpulan yang condong kepada fahaman liberalisme, golongan liberal inilah. Ya, ayat ini betul, memang digunakan. Saya mengikuti, saya lama sudah mengikuti cara berpikir mereka. Salah satu dalil yang pakai oleh mereka yang berfahaman liberalisme, semua agama sama ada Islam ke, Kristian ke, Yahudi ke, semuanya betul belaka karena semua Allah. Jadi kenapa kita mesti mempertentangkan antara satu yang lain? Kenapa bergaduh? Semuanya kepada Allah. La nufarriq baina ahadin rusulih. La nufarriq baina ahadin rusulih. Kita tidak boleh membezakan. Tak boleh membezakan. Jadi kalau umpamanya ente mengikuti ajaran Muhammad, sila. Jangan salahkan orang lain mengikuti ajaran Nabi Isa. Jangan. Jangan salahkan orang lain mengikuti ajaran Nabi Musa. Karena semuanya ajaran Allah. La nufarriq. Ente boleh mengikuti ajaran Nabi Muhammad, ente boleh mengikuti ajaran Nabi Isa, boleh mengikuti Taurat, boleh mengikuti Injil. Tak ada masalah. Mereka memahami ayat itu seperti ini. Sehingga liberal tidak ada yang tak boleh orang Islam hari ini mendakwa kami orang Islam adalah orang-orang yang meluk agama satu yang benar di sisi Allah. Siapa yang tidak mengikuti ajaran Islam salah semuanya. Lalu kita keluarkan inna dina Islam. Tak boleh kata dia. Kamu tak boleh kata begitu. Agama yang betul bukan agama yang kamu peluk saja, yang lain pun agama Allah juga. Kamu tak boleh pisah, beza-beza antara satu dengan yang lain. Itu cara berfikir golongan liberal. Pak liberalisme kan sudah mau, ya senyap-senyap, walaupun perlahan tapi konsisten kan mereka bergerak. Betulkah begitu? Kita umat akhir zaman masih diberi kebebasan atau diberi izin, kebebasan keluasan untuk mengikuti ajaran Nabi mana yang kita suka. Sesuai dengan firman Allah katanya, kita tidak boleh membeza-bezakan antara semua. Saya ulangi pertanyaannya, betulkah berdasarkan firman Allah surah Al-Baqarah 285 ini yang bermaksud kita tidak membeza-bezakan itu, bermakna Allah memberikan kita kebebasan untuk memilih nak mengikuti ajaran Nabi yang mana hari ini. Ajaran Nabi Muhammad ke? Sila. Nak ikut ajaran Nabi Isa ke? Silakan. Nak ikut ajaran Nabi Musa ke? Sila. Betulkah begitu? Sebab la nufarriq. Tidak boleh beza-bezakan. Hari ini ikut ajaran Nabi itu. Bukan begitu memahaminya. Jamaah sekalian, kenapa kita tidak boleh memahami ayat ini seperti ini? Semua Nabi, kecuali Nabi yang terakhir, semua Nabi, kecuali Nabi yang terakhir, diutus oleh Allah kepada kaum tertentu sahaja. Untuk jangka masa yang tertentu sahaja. Pertama. Sebab itulah dalam sejarah, pernah dalam satu masa, ada
Dua nabi. Dalam sejarah ada dalam satu masa dua nabi sekaligus. Itu 3 kali. Contoh, Nabi Ibrahim diutus oleh Allah bersamaan waktunya dengan Nabi Lot. Nabi Lot itu anak saudara Ibrahim. Tempatnya saja berbeza. Orang yang tinggal di tempat Nabi Ibrahim mengikuti ajaran Nabi Ibrahim lah. Orang yang tinggal di tempat bersama Nabi Lot ikut Nabi Lot lah. Dan jarak antara kampung Nabi Ibrahim dengan Nabi Lot waktu itu bukan jarak antara Eropah dan Ulu Yam, bukan. Daripada Eropah Ulu Yam tu jauh sangat. Sama-sama di Asia Barat. Satu di Palestina, satu ya gitu aja. Kalau sekarang mungkin boleh ditempuh dengan naik taksi ya. Satu, beza. Tak masalah. Karena mereka diutus untuk kaum tertentu saja. Nabi Musa dengan Nabi Harun. Okey. Hidup sezaman. Tetapi diutus pada kaum yang sama. Dan ingat Nabi Harun dalam Al-Quran hanya sebagai wazir. Wazir itu pembantu, penolong. Kalau bahasa sehari-harian, wazir itu mana menteri. Yang dapat wahyu, yang bertanggung jawab sepenuhnya Musa alaihissalam dengan Tauratnya. Nabi Harun jadi wazirnya. Saya itu tak ada masalah. Antara Nabi Musa dengan Nabi Harun tak ada masalah. Karena memang pembantu saja. Yang disampaikan Taurat. Pada zaman Nabi Isa, ada juga dua Nabi. Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Yahya. Tengok. Ada dua. Nabi Isa dan Nabi Yahya. Hanya kedua-dua ini mempunyai perwatakan yang agak berbeza gitu dah. Nabi Lot dengan Nabi Ibrahim, ya, walaupun ada hubungan family, tampaknya tidak berjauhan, jadi tak ada masalah. Masing-masing dengan syariatnya. Tak ada perbezaan. Nabi Musa dengan Nabi Harun, karena hidup sezaman bersama, tak ada masalah. Karena satu sebagai wazir saja. Tapi Nabi Isa dan Nabi Yahya, hidup pada masa yang sama, kedua utusan Allah, diutus pada kaum yang sama, tapi punya perwatakan yang berbeza. Yang berbeza. Ya, contoh sedikit perbezaannya. Dalam satu riwayat jemaah sekalian, bila Nabi Yahya pergi kepada suatu kampung, dan ingin bermalam di kampung itu, Nabi Yahya akan tanya, di mana di kampung ini orang yang baik, orang yang soleh. Dia akan tinggal di kampung yang situ ramai orang soleh. Itu Nabi Yahya. Nabi Isa lain. Bila pergi ke satu kampung daerah, dia akan tanya, di sini ni mana kampung yang banyak yang ramai orang jahat. Yang ramai orang jahat. Nabi Yahya ingin cari nak menginap di kampung yang ramai orang baik-baik. Sementara Nabi Isa nak bermalam cari kampung yang ramai orang jahat. Kan pelik ke bawahnya lain. Jadi suatu hari pernahlah Nabi Yahya ni tanya, Nak Isa, apa pasal kamu ni? Suka sangat nak cari tempat yang jahat, ramai orang jahat. Carilah cepat orang baik-baik. Jawapan Nabi Isa mengejutkan. Hai Yahya, aku ini ibarat seorang doktor. Tugas aku merawat orang sakit. Kamu akan layak dipanggil doktor dan profesi kedoktoran kamu akan bermanfaat jika kamu berada di kawasan
orang yang banyak orang sakit. Profesi kedokteran kamu, doktermu, tidak berguna jika kamu tinggal di kawasan yang semuanya sehat. Ada, katalah seorang dokter, pakar, buka klinik di kawasan yang di situ semuanya sehat. Berpuluh-puluh tak ada orang sakit. Sesama pun tak ada. Ada dokter buka di situ. Dokter mestilah duduknya cari orang sakit. Nabi Isa membahasakan dirinya, aku ni banyak dokter. Merawat orang sakit. Saya itu bila aku nak pergi tempat, saya ingin cari mana orang yang jahat. Aku nak betulkan. Tengok, pembawanya lain. Pembawanya lain. Nabi Yahya diberitakan serius orangnya. Serius itu, khusyuk. Jarang tersenyum. Jarang tersenyum. Nabi Isa tegur Yahya, awak ni jarang tersenyum sira ni macam lah. Allah ni tidak punya sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, itu satu Nabi. Dan kerana mereka ini diutus kepada kaum tertentu dan masa tertentu saja, maka berlakunya syariat yang dibawa pun hanya dalam jangka masa yang tertentu. Syariat Nabiullah Ibrahim yang dipraktikkan oleh kaumnya sudah tidak berlaku lagi dengan diutuskannya Musa dengan Tauratnya. Orang yang hidup pada zaman Nabi Musa wajib mengikuti Nabi Musa berdasarkan Taurat. Nabi Musa meninggal, tukar Nabi. Tapi kan tak dapat wahyu. Nabi Sulaiman tak dapat kitab. Nabi Daud tak dapat kitab. Maka Nabi Sulaiman, Nabi Daud, kan? Nabi Zakaria. Semua itu Nabi Shu'aib. Semua itu meneruskan ajaran Nabi Musa. Karena tidak ada kitab tentu. Begitu Nabi Isa dibangkitkan dan dapat kitab suci yang tersendiri namanya Injil, walaupun Injil itu yakni pelengkap dan penerus kitab Taurat, maka umat Bani Israel wajib mengikuti Injil lagi. Karena berlakunya suatu syariat itu terhad yang dibawa. Masa berlalu, Nabi Muhammad lahir. Nabi Muhammad pula dinyata oleh Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utuskan kau Muhammad melainkan untuk rahmat ke seluruh alam. So Nabi Muhammad dengan Al-Quran tidak diutus oleh Allah kepada kaum tertentu sahaja, pada waktu tertentu saja. Tidak. Nabi Muhammad diutus Allah untuk semua kaum yang hidup pada zaman Nabi dan juga yang hidup selepas baginda Nabi wafat. Karena berlakunya syariat yang dioleh Nabi Muhammad ini tidak terhad pada waktu tertentu. Baginda wafat sudah hanya masa berjalan. Kerana baginda Nabi yang terakhir. Dengan diutusnya Nabi Muhammad SAW, dengan Al-Quran, semua syariat Allah yang Allah turunkan sebelumnya terbatal. Bukan maknanya syariat Nabi Ibrahim, syariat Nabi Musa salah, bukan Taurat tak betul, bukan Injil tak betul, bukan. Itu betul. Itu kitab suci Allah. Tetapi dah menjadi ketahuan Allah dengan turunnya Al-Quran yang dioleh Nabi Muhammad, syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala yang ada dalam Taurat, yang ada dalam Injil mansuh. Sehingga
orang yang hidup pada zaman Nabi Muhammad SAW dan yang hidup selepas Nabi SAW hingga akhir zaman tidak lagi dibenarkan mengikuti ajaran Allah, melainkan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Nah, disitulah kelemahan, kesilapan pahaman liberalisme tadi. Pemahaman la nufariqu baina muslimin tak betul. Sehingga baginda pernah bersabda begini, "Lau kana Musa hayyan baina azhurikum ma halalahu illa ayattabi'ani." Atau kama qala. Baginda pernah bersabda, jika sekiranya Musa alaihissalam yang Allah beri Taurat itulah masih hidup di tengah-tengah kamu hari ini, maka tiadalah halal baginya, melainkan dia mesti mengikuti ajaranku. Bayangkan, Nabi Musa, seorang Rasul, mendapat Taurat, jika masih hidup pada zaman Nabi, tidak lagi dibenarkan oleh Allah mengamalkan Tauratnya. Melainkan Nabi Musa mesti mengamalkan Al-Quran, mengikuti ajaran Nabi Muhammad SAW. Tengok. Wahal Taurat itu kitab Allah. Itu menunjukkan bahwa dengan turunnya Al-Quran, semua kitab-kitab samawi sebelumnya itu mansukh. Apakah ini bermakna? Apakah ini bermakna jika orang pengikut Nabi Isa umpamanya, pengikut Nabi Musa umpamanya, mengikuti ajaran Muhammad SAW bermakna meninggalkan syariat Nabi Isa? Pertanyaan, adakah jika ada orang pengikut Nabi Isa, katalah Kristian lah, bukan Kristian yang salah, ya, Kristian yang betul. Kalau betul-betul dia pengikut Nabi Isa yang sebenar, pengamal Injil yang masih ori umpamanya, kemudian memeluk agama Islam, mengikuti Al-Quran, apakah ini bermakna orang Kristen yang mengamalkan Injil yang masih ori itu meninggalkan ajaran Nabi Isa? Jawabannya tidak. Jawabannya tidak. Adakah jika sekiranya ada orang Yahudi yang pada mulanya mengamalkan isi Taurat yang sebenar-benar Taurat, masih ori lah, bukan yang palsu, betul-betul ajaran Taurat yang dibuat oleh Nabi Musa, 100% betul. Kemudian dengan lahirnya Nabi Muhammad, dengan turunnya Al-Quran, orang ini memeluk Islam, mengamalkan Al-Quran, menjadi pengikut Nabi Muhammad, bermakna ia meninggalkan ajaran Nabi Musa, berikan Taurat? Jawabannya tidak. Justru jika ada orang Kristen, Kristen yang jujur, maksudnya bukan Kristen yang tak jujur. Jika ada orang Yahudi yang betul-betul ikut Nabi Musa, mengikuti ajaran Muhammad, bukan bermakna meninggalkan ajaran Nabi Musa, bukan bermakna meninggalkan ajaran Nabi Isa, tetapi malah itulah sebenarnya mengikuti, mengamalkan ajaran Nabi Musa dan Nabi Isa. Meninggalkan ajaran Taurat dan Injil, kemudian mengikuti Al-Quran, itulah bermakna orang ini mengikuti Injil dan Taurat. Pelik ya bunyinya. Macam mana dikatakan mengikuti Injil? Kalau mengikuti Injil, tak tinggalkan Injil lah. Kalau ikuti Taurat, tak tinggalkan Taurat lah. Kan begitu logik dia. Tapi sebenarnya tidak. Justru jika ia ikut Quran, itulah maknanya ia mengikuti apa kata Injil. Jika ia mengikuti Al-Quran, itulah sebenarnya mengikuti apa kata Taurat. Kenapa? Karena ia Taurat telah dimansukhkan. Dan itu dinyata oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita lihat di dalam surah Al-A'raf ayat 158.
Al-A'raf 158. Jadi kesimpulan yang saya sampaikan tadi, begini jamaah sekalian. La nufarriqu baina rusuli itu maksudnya kami orang mukmin tidak membeza-bezakan antara utusan-utusan Allah. Maknanya kami beriman semuanya utusan Allah, semuanya kekasih Allah, semuanya berajaran yang benar. Begitu maksudnya. Ya, begitu maksudnya. Hanya saja syariat para nabi sebelum Muhammad itu dimansuhkan dengan turunnya Al-Quran. Kenapa? Karena nabi-nabi dahulu dengan ajaran yang dia bawa diutus Allah kepada kaum tertentu untuk jangka masa tertentu. Dengan lahirnya nabi berikutnya dengan kitab suci yang baru, kitab suci yang sebelumnya terhapus. Nabi Muhammad nabi terakhir, Quran kitab suci terakhir. Maka dengan turunnya Quran sebagai kitab suci terakhir, kitab-kitab suci kitab Allah sebelumnya akan mansuh. Dengan kebangkitan Muhammad, semua syariat agama sebelumnya mansuhoh, dihapuskan. Maka wajib bagi semua manusia mengikuti ajaran Nabi Muhammad. Dan mengikuti ajaran Muhammad walaupun sebelumnya ikut Injil, bermakna orang itu bukan meninggalkan Injil, bukan meninggalkan Taurat, tapi itulah maksud mereka itu mengikuti Injil dan Taurat. Ini ayatnya. Al-A'raf 158. Tolong Haji Raihan bacakan. Dah 1 jam saya cakap, penat pula minum. InsyaAllah boleh, Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum. Inni rasulullahi ilaikum jami'an alladzi lahu mulkus samawati wal ardh. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummiyil ladzi yu'minu billah wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Iya. Masyaallah, tabarakallah. Kul, katakan wahai Muhammad, ya ayuhan nas, tengok. Allah suruh Nabi memberitahu kepada manusia, ya ayuhan nas. Bukan ya ayyuhalladzina amanu ya. Ya ayuhan nas. Maknanya Allah suruh Nabi istihar pada seluruh makhluk yang bernama manusia. Jadi mereka yang merasa dirinya manusia, termasuklah. Lainlah kalau mungkin ada yang merasa bukan manusia, tak masuk. Ya ayuhan nas. Jadi kalau ada orang Kristian merasa, saya manusia, masuk dah. Tapi saya tak masuk apa yang disuruh oleh Muhammad ini sebab saya bukan manusia. Lantaklah. Wahai sekalian manusia, inni rasulullahi ilaikum jami'an. Perhatikan. Sesungguhnya aku ini adalah utusan Allah ilaikum kepada kamu jami'an semuanya. Tengok. Nabi-nabi sebelumnya hanya pada kaumnya sahaja. Ya. Jadi kalau mereka bercakap jujur jemaah sekalian, ya. Kalau kita bercakap jujur, Nabi Isa ini sebenarnya hanya diutus Allah kepada Bani Israel saja. Ya. Nabi Isa itu hanya diutus Allah kepada Bani Israel saja. Artinya, mereka yang tidak berdarah Israel, ya sebenarnya tak layaklah menjadi pengikut Nabi Isa.
Tidak layak meluk agama Nabi yang Nabi Isa. Yang berdarah Israel saja. Tapi dia sekarang ni tengok. Macam mana pengikut Nabi Isa macam-macam. Ada yang kulit hitam, kulit putih, sawo matang, coklat, rambut lurus, rambut keriting. Pelik. Berbeza Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diutus oleh seluruh kamu. Asal kamu merasa diri kamu manusia, nabimu aku. Begitulah. Itu yang maksud Nabi ini, Muhammad ini seluruh manusia. Jami'an. Bukan hanya untuk orang Arab, bukan. Bukan hanya untuk manusia yang hidup pada zaman Nabi saja, bukan. Untuk seluruh manusia. Alladzi Rasulullah tadi, aku ni utusan Allah pada kamu. Allah yang mana itu? Allah yang mengutus aku itu Allah yang mana? Allahu alladzi lahu mulkus samawati wal ard. Allah zat yang memiliki, menguasai beberapa langit dan bumi. Zat yang mengutus aku itu adalah Allah yang menguasai, memiliki, mencipta, mentadbir bumi dan isinya. Dan aku diutus untuk kamu semuanya. Jadi cukup kuatlah. Kalau bahasa sekarang, Nabi ini ya punya tauliah tu sangat kuatlah. Tauliah Nabi ini sangat kuat karena yang memberi yakni Allah Rabbul Alamin. La ilaha illahu. Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Sifatnya huwa yuhyi wa yumit. Dia itu yang menghidupkan dan Dia yang mematikan. Sebab itulah fa'aminu billah. Aminu billah. Berimanlah kamu kepada Allah. Jadikan Allah satu-satunya Tuhan yang wajib kamu sembah. Itu sajakah? Tidak. Wa rasulih. Dan berimanlah kamu pada seorang, tengok di situ. Rasulihi, seorang utusannya. Bukan rusulihi ya. Rasulihi. Rasul itu mufrad, singular. Rusul itu plural. Rusul, rasul-rasul. Rasul, seorang rasul. Siapa yang dimaksud oleh Allah? Agar kita menyembah Allah saja dan mengikuti seorang rasul saja. Bukan banyak rasul lagi. Bab mengikuti syariat ini maksudnya ya. Maksudnya bab mengikuti syariat, cara beragama, jalan hidup. Kita tidak dibenarkan lagi mengikuti risalah, syariat, rasul-rasul Allah yang lain. Tak boleh. Allah hanya suruh kita mengikuti syariat seorang rasul saja. Siapa seorang rasul yang syariatnya wajib kita ikuti ini? An-Nabiyyi al-Ummi. Tengok. Seorang nabi yang ummi. Itu gelaran yang Allah berikan pada nabi terakhir. An-Nabiyul Ummi bukan merujuk Nabi Ibrahim. Bukan. An-Nabiyul Ummi bukan merujuk pada Nabi Isa. Juga bukan. An-Nabiyul Ummi tidak merujuk pada Nabi Musa. Tidak sama sekali. An-Nabiyul Ummi tidak merujuk pada Siddhartha Gautama Buddha. Bukan. An-Nabiyul Ummi itu jelas diakui oleh semua. Orang Arab lagi faham. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Abduhu Abdullah wa Rasuluh. Nabi terakhir kan. Alladzi yu'minu billah. Nabi yang ummi ini, nabi yang beriman kepada Allah, wa kalimatihi, dan beriman kepada firman-firman-Nya, beriman pada Taurat yang Allah berikan pada Musa, beriman pada Injil, meyakini Injil itu benar dan Allah yang berikan pada Isa, beriman pada Al-Quran yang dia terima. Allah tegaskan lagi, wattabi'uhu, wattabi'uhu. Tengok dhamirnya. Ikuti oleh kamu semua. Di situ ada waw. Waw itu maknanya kamu semua.
tanpa kecuali, merujuk pada seluruh manusia. Tadi An-Nas ya, bukan alladzina amanu. Bermakna kewajipan mengikuti syariat Nabi ini berlaku bagi semua makhluk yang merasa dirinya manusia. Jadi Nabi Muhammad bukan Nabi orang Islam saja. Nabi semua. Yang diwajibkan mengikuti Nabi Muhammad ini semua manusia, bukan orang Muslim saja. Hakikatnya. Hanya bila dah ikut Nabi Muhammad, namanya Muslim lah. Tengok, tak berat macam mana. Kewajiban Nabiuhu, ikuti oleh kamu semua, wahai manusia, hu-nya. Hu ini mufrad. Nya itu nya anabil ummi. La'allakum tahtadun. Mudah-mudahan kamu dapat petunjuk. So, satu-satunya jalan yang membolehkan kita berada di petunjuk Allah yang benar, yang dapat menyampaikan kita kepada matlamat destinasi terakhir, yakni surga, dalam keadaan radiyah mardiyah, ittiba'un nabiyil ummi, mengikuti syariat Nabi yang ummi. Tidak lagi dibenarkan mengikuti syariat Nabi Musa, Nabi Isa. Bukan bermakna syariat Nabi Musa, Nabi Isa itu salah. Bukan. Kita meyakini mereka utusan Allah dan betul. Tetapi dah jadi ketetapan Allah dengan turunnya Al-Quran yang oleh Nabi Muhammad, syariat-syariat sebelumnya, kitab-kitab suci Allah yang dulu sebelumnya, mansukhoh, dihapus. Sebab itu, jika orang Kristian yang asalnya mengikuti Nabi Isa, contoh Salman Al-Farisi pada zaman Nabi, itu percaya kepada Nabi, mengikuti Nabi Isa itu, orang Kristian, orang Parsi, orang Iran sekarang. Orang Iran. Meninggalkan kampung halaman, susah payah, pergi ke Jazirah Arab, ingin menemui seorang yang mendakwa diri Nabi. Tapi dia terus percaya, sebenarnya dia buat siasatan dahulu. Siasat dahulu, kaji dahulu, buat research dahulu. Betul ke orang ini mendakwa Nabi ini Nabi sebenarnya yang dijanjikan? Setelah dia yakin hasil siasatannya, betul lah orang yang mendakwa ini sebagai Nabi ini sama betul dengan apa yang ada dalam kitab kami. Salman akhirnya dengan lillahi ta'ala memeluk agama Islam, baca syahadat tanpa ada paksaan. Apa ini bermakna Salman meninggalkan ajaran Injil? Tidak, justru Salman mengamalkan perintah Injil. Nanti saya tunjukkan ayatnya. Abdullah bin Salam itu padri Yahudi, jemaah sekalian. Padri Yahudi. Orang yang paling alim tentang kitab Taurat, Yahudi lah di Madinah, itu namanya Abdullah bin Salam. Kalau tanya Yahudi waktu itu, Abdullah bin Salam orang yang paling baik di antara kami, orang paling warak di antara kami, orang yang paling suci dari kami. Tidak ada seorang Yahudi pun di Madinah yang tidak memuji, menyanjung Abdullah bin Salam. Karena memang dia orang yang paling alim tentang Taurat. Setelah ia memeluk agama Islam, tak seorang pun Yahudi yang memujinya. Sebenarnya semua Yahudi mengutuknya. Kenapa Abdullah bin Salam meninggalkan Taurat dan memeluk agama Islam? Sebenarnya bukan meninggalkan, mengamalkan Taurat. Orang yang dengan konsisten, orang yang dengan jujur mengamalkan Taurat dengan benar, pasti akan menerima Islam. Orang yang dengan jujur, dengan ikhlas, mengamalkan, mengikuti Injil, pasti akan menerima Al-Quran. Jadi mengikuti Al-Quran, memeluk agama Islam, ikut Quran, itu bukan makna, bila ada Yahudi, itu bukan maknanya meninggalkan Taurat. Malah itulah
mengamalkan isi Taurat. Orang Nasrani yang jujur, memeluk agama Islam, itu bukan meninggalkan Injil. Itulah mengikuti ajaran Injil. Nanti saya tunjukkan ayatnya. Kenapa? Karena memang tidak ada lagi ruang bagi orang yang hidup pada zaman Nabi Muhammad dan orang yang hidup selepas zaman Nabi Muhammad SAW, melainkan mesti mengikuti ajarannya. Ayat jelas, fattabi'uhu. Ikuti oleh kamu semua wahai manusia, Anas. Nas itu yakni tadilah manusia. Asal orang itu merasa dirinya manusia. Kecuali kalau orang itu sudah merasa bukan manusia, boleh. Orang yang merasa dirinya bukan manusia, boleh tidak ikut Nabi. Tapi selagi ia merasa dia manusia, masih ingin diperlakukan sebagai manusia, mesti ikut Nabi. Bahasa ini sinikal sekali sebenarnya jamaah sekalian. Sinikal sekali ini. Wahai sekalian manusia. Maknanya, mereka yang masih merasa dirinya manusia, ya wajib ikut Nabi. Boleh tak ikut Rasulullah dengan syarat dia sudah tidak lagi merasa sebagai manusia. Dengan syarat dia mau diperlakukan sebagai bukan manusia. Itu boleh. Itu sangat sinikal sekali. Tapi mana ada manusia tidak merasa manusia atau mau diperlakukan sebagai bukan sebagai manusia? Itu bagi saya sangat sinikal lah, tajam sekali bagi saya ayat ini. Ya contohlah, kalau tak percaya tanya itu Datuk Hasim tu, tanya Datuk Hasim, tanya Datuk Bob, itu tahu tu. Kan ada di Bandung tu ada satu semacam amaran, ya. Semacam amaran. Ya, karena orang suka buang sampah merata-rata, papan tanda lah. Orang suka buang air kecil kencing merata-rata, kan? Jadi mungkin orang Bandung ni kreatif. Ini tempat itu dibuatlah satu notis begitu. Dilarang kencing dilarang buang air kecil di sini kecuali anjing. Coba macam mana? Tidak dilarang kencing di sini kecuali anjing. Artinya kalau orang itu merasa di manusia, takkan dia situlah. Kalau dia sudah merasa, kalau dia mau diasi anjing, asilah. Akhirnya berkesan tu. Akhirnya tempat itu tak ada lagi orang kencing. Karena amaran dia dilarang keras kencing di sini kecuali anjing. Maknanya kalau anjing boleh, kalau manusia tak boleh. Itu kan bagi saya sinikal sekali. Kreatif lah. Itu orang Bandung kreatif. Saya kagum tu. Jadi kalau buat peraturan macam itu, ayalah. Kalau degil sangat buang sampah. Dilarang buang sampah. Dilarang buang sampah ni kecuali orang gila. Jadi bilang dilarang lepak di sini kecuali kaki pendek. Macam mungkin malah tak ada. Boleh besar-besar yang tak boleh padam. InsyaAllah. Ini kalau hanya setakat dilarang buang sampah, denda ni lah, hak langgar lah. Ayat Quran ni saya nampak macam tu lah. Wahai sekalian manusia, bayangkan dipanggil manusia. Makna tanpa kecuali. Asal ia merasa dirinya manusia, masuk. Tak ada pilihan. Lainlah tadi kan kalau dia merasa dah, kami tak masuk sebab kami bukan manusia lagi. Lantaklah kalau itu terserahlah, terpulanglah kalau awak kata begitu. Inilah yang saya kata tadi. Jadi jelas sekali ayat dia. Ayat ini satu di antara maksudnya yakni Allah memadamkan, memansuhkan semua syariat-syariatnya sendiri, kitab-kitab sucinya sendiri yang Allah turunkan sebelum Al-Quran. Sehingga semua ajaran, semua syariat sebelum Al-Quran itu terbatal. Tidak dibenarkan lagi kita mengamalkannya. Orang kita mesti ikut. Dan jika mereka mengamalkannya, bukan bermakna lanufariku. Lanufariku bukan dari segi itu. Lanufariku dari segi kita tetap wajib beriman. Quran beriman,
kepada Quran beriman, kepada Injil pun beriman, itu kitab Allah yang Allah turunkan pada Isa, kepada Taurat pun kita yakin itu kitab suci Allah pada Nabi Musa, semua itu adalah utusan Allah, itu yang dimaksudkan. Tapi dari segi ittiba, ittiba itu benar mengikuti, itu dah lain. Di sini tidak lagi timbul lanufarik tadi. Dari segi ittiba, kita hanya dibenarkan oleh Allah untuk mengikuti Nabi terakhir kerana syariat Nabi sebelumnya telah terbatal. Yang membatalkan bukan siapa-siapa, tapi yang membatalkan Allah sendiri. Jadi saya tegaskan sekali, jika ada orang Yahudi yang jujur mengikuti ajaran Taurat, contohnya Abdullah bin Salam, kemudian mengikuti Nabi Muhammad dan menerima Al-Quran, tidak bermakna Abdullah bin Salam meninggalkan Taurat. Justru itulah Abdullah bin Salam dengan konsisten mengamalkan Taurat. Jika ada orang Kristen, contohnya Salman Al-Farisi, yang asalnya mengamalkan Injil, yang benarlah, kemudian mengikuti Al-Quran, bukan bermakna meninggalkan Injil. Justru Salman itulah dengan konsisten beramal dengan Injil. Macam mana itu? Ini jawabannya. Lihat surah Al-A'raf. Surah 7. Ayat 157. Surah 7, 157. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayat ini sebenarnya sambungan daripada ayat sebelumnya ya, daripada ayat 156, di mana Allah menyatakan rahmat Allah itu Allah peruntukkan bagi orang-orang yang bertakwa, bagi orang yang mau membayar zakat, bagi orang-orang yang beriman pada ayat-ayatnya. Gitu ya. Ayat 156, Allah memberitahu kita bahwa rahmat Allah yang luas itu Allah peruntukkan khas bagi mereka yang bertakwa, bagi mereka yang mau membayar zakat, dan bagi mereka yang beriman kepada ayat-ayat Allah. Kemudian pasti kita bertanya, siapa orang yang dimaksudkan oleh orang yang bertakwa, orang yang membayar zakat, orang yang beriman dengan ayat-ayat Allah itu siapa itu? Siapa mereka yang Allah maksudkan beriman pada ayat Allah itu? Allah sendiri jawab. Orang yang beriman pada ayat Allah itu ialah, itu ayat 157 ini. Alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Kalau kita belajar ilmu tafsir, ayat 157 itu namanya yakni tafsirul ayat bil ayat. Ayat mentafsirkan ayat sebelumnya. Ayat 157 itu menjelaskan, menerangkan, mentafsirkan ayat sebelumnya. Jadi tafsirul ayat bil ayat. Dalam ilmu nahwu ini namanya atof bayan. Dalam ilmu nahwu. Jadi sebenarnya kita tak boleh berhenti cara memahami ayat 156, tidak boleh kemudian walladzina hum biayatina yu'minun, full stop. Sebenarnya tak boleh, tak sempurna pemahaman kita. Sebab kita pasti akan tanya, yang dimaksudkan orang yang beriman dengan ayat Allah itu siapa ya? Kan begitu kan? Jawabannya mungkin macam-macam kalau kita tanya kepada orang. Yang Allah maksudkan orang yang beriman pada ayat Allah itu siapa ya? Coba tanya begitu. Nanti kan jawabnya macam-macam. Jadi agar kita tak mendapatkan jawaban macam-macam, tanya saya pada Allah. Ya Allah,
siapa yang engkau maksudkan beriman dengan ayat-ayatmu itu siapa? Allah jawab, oh, orang-orang yang beriman pada aku itu yakni alladzina yattabi'unar rasul an-nabiyal ummi. Macam tu. Yakni orang-orang yang mengikuti seorang rasul. Rasul yang mana tu? Rasul dahulu ke? Rasul Adam? Tak, Rasul an-nabiyal ummi. Siapa yang dimaksudkan? Tentu Nabi Muhammad SAW. Ar-Rasul An-Nabi Al-Ummi merujuk pada Muhammad, tak dinafikan, tak ada perbezaan pendapat. Bukan Nabi Musa, bukan Nabi Isa, bukan Nabi Ibrahim, bukan. Dan nama Nabi Muhammad yang Allah beri gelaran An-Nabi Al-Ummi itu alladzi yajidunahu, nabi yang mereka terdapati akan dia maktuban, tertulis. Maktuban telah direkodkan indahum di sisi mereka. Fit Taurat ada, wal Injil ada. Maknanya kerasulan Nabi Muhammad dengan sifat-sifatnya, dengan ajaran-ajarannya, dengan gelarannya Nabi Ummi, itu bukan asing lagi bagi orang Yahudi yang mempelajari Taurat. Kan? Bukan Nabi yang asing bagi orang Nasrani yang konsisten mengamalkan, bertanggung jawab mengamalkan Injil. Nah, jauh sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW, Yahudi mengenali. Jadi tak berlebihan kalau saya kata, orang Yahudi lebih kenal Nabi Muhammad lebih dahulu daripada Abu Bakar. Jadi dia kan pelik. Orang Yahudi kenali Nabi Muhammad lebih dahulu daripada Abu Bakar As-Siddiq. Iya. Abu As-Siddiq kenal Nabi Muhammad itu selepas Nabi jadi Nabi kan. Oh ya, ini Nabi, aku percaya. Betul lah. Nah, Abu Bakar Siddiq mengenali, mempelajari kenabian Nabi Muhammad selepas Nabi Muhammad jadi Nabi. Tapi tahukah kita, Yahudi yang saya kata tadi, secara bertanggung jawab mengamalkan, mempelajari Taurat yang asli, Injil yang asli, telah mengenali kenabian Nabi Muhammad sebelum pun Nabi Muhammad lahir. Karena nama Nabi disebut dalam kitab mereka. Tengok. Jadi jika Yahudi mengikuti Nabi Muhammad seperti Abu Salam, bukan meninggalkan Injil, itu patuh kepada, bukan meninggalkan Taurat, itu patuh pada Taurat. Salman Al-Farisi meninggalkan Kristen, memeluk agama Islam, bukan mana Salman meninggalkan Injil. Salman Al-Farisi itu patuh taat mengamalkan isi Injil. Sebab di sana dijelaskan Nabi terakhir ini, dan kita mesti akut. Hingga Allah pun nyatakan, orang yang beriman dengan ayat-ayatku, beriman pada Taurat ayatku, beriman pada Injil ayatku, orang-orang yang mengikuti Nabi yang ummi. Nabi ini termaktub di dalam kitab mereka, Taurat atau Injil. Kerja Nabi ini, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, suruh mereka yang ma'ruf, cegah mereka yang munkar, wa yuhillu lahumut thayyibat, menghalalkan bagi mereka yang baik, yuharrimu 'alaihimul khaba'ith, mengharamkan tentang mereka yang buruk-buruk, kotor, wa yad'u anhum israhum, dan mengangkat atau menghilangkan daripada mereka bebanan mereka, wal aghlal lati kana alaihim, dan menghilangkan belenggu mereka, maknanya menghilangkan kesusahan, membebaskan mereka daripada kezaliman. Faladina amanu bihi, dan orang-orang beriman dengannya, wazzaruhu, dan memuliakannya, wa nasaruhu, dan menolongnya, wattaba'un nur, dan mereka mengikuti cahaya, maknanya Al-Quran, alladzi unzila ma'ahu, yang diturunkan bersamanya, mengikutinya, menolongnya, mengikuti Al-Quran yang diturunkan bersamanya,
ulaika humul muflihun. Orang-orang itu orang berjaya. Tengok, kalau kita perhatikan ayat 156, sambung ayat 57, yang dimasukkan oleh Allah dalam ayat 156, dan orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Itu bukan merujuk pada orang mukmin, jemaah sekalian. Bukan orang mukmin hari ini. Itu merujuk kepada pemeluk agama Yahudi dan Nasrani sebelum Islam. Dan mereka itu orang yang berjaya jika mereka dengan jujur mengamalkan Taurat dan Injil, yakni mengikuti ajaran Nabi yang ummi. Jadi fahaman yang mengatakan yang apa tak boleh kita membezakan Muhammad ni kita, itu para beriblarisma itu tertolaklah karena maksud lanufarik bukan tidak melebihkan, tidak membezakan. Tidak membezakan dari segi apa? Dari segi keimanan kita, kepercayaan kita bahwa semua nabi itu utusan Allah yang sebenarnya. Semua yang dibawa oleh setiap rasul pada zamannya datang daripada Allah. Semua utusan Allah mengajak kepada beriman pada Allah. Itu kita tak boleh bezakan. Seorang mukmin yang baca 2 kalimat syahadah terbatal syahadahnya jika tidak mempercayai salah satu daripada utusan-utusan yang disebut itu. Itu makna la nufarriq ni. Adapun meyakini ada kelebihan bagi seorang nabi atas nabi yang lain, itu perintah Allah, bukan kehendak kita. Karena Allah sendiri memberitahu kita ada nabi-nabi yang Allah beri kelebihan, yang Allah berikan, yang Allah tidak beri kepada yang lainnya. Contohnya, perintah bersalawat kepada kita, itu Allah perintahkan diberikan pada Nabi yang terakhir. Itu ada ayatnya. Dan itu perintah Allah. Dan itu salah satu kelebihan yang Allah berikan pada Nabi yang terakhir. Sebab itulah, hukum bersalawat kata Nabi Muhammad dengan hukum bersalawat kata nabi-nabi yang lain itu tidak sama. Bersalawat kata Rasul SAW, Allahumma sholli ala Muhammad SAW, bila kita mendengar nama Nabi disebut, kan wajib hukumnya. Nabi menyatakan, celaka orang yang mendengar namaku disebut, tapi tak punya salawat. Ya, karena perintah Allah. Tetapi bersalawat kepada Nabi-Nabi Sunnah Muhammad, itu hanya sunat saja. Kita sebut Nabi Yunus alaihi salatu wassalam, boleh. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, boleh. Oh, dahulu Nabi Musa alaihi salatu wassalam, boleh. Tapi tidak wajib. Disunatkan. Di situ biasanya. Bukan tidak boleh. Kita tetap bersalawat, bersalam kepada para nabi sebelumnya. Tapi dari segi hukum berbeza. Bahkan Imam Asy-Syafi'i menjadikan salawat kata Rasulullah dalam solat itu rukun. Bayangkan. Tak baca salawat, tidak sah. Sampai begitu sekali. Dan itu salah satu, ya, bukan satu-satunya. Salah satu sebagian daripada kelebihan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad yang tidak diberikan pada rasul-rasul yang lain. Jadi mengakui adanya kelebihan seorang rasul atau yang lain itu tidak bercanggah dengan syariat Allah, bahkan sesuai dengan kehendak Allah. Tidak bercanggah dengan lanufarriqu itu. Lanufarriqu itu maksudnya dari segi keimanan. Kalau kita membezakan keimanan kita, kita beriman pada Nabi Musa, tapi tidak beriman, tidak percaya kepada kerasulan Nabi Shu'aib, itu tak boleh lah, itu dosa lah. Kita beriman kepada kerasulan Nabi Ibrahim, tapi kita meragui kerasulan Nabi Lut, umpamanya, itu batal syahadah kita. Itu tidak boleh. Begitu, mas sekalian. Ya, itu biasa saya itulah. Saya kalau jawab pendek-pendek tak boleh. Saya jawab panjang-panjang. Soalan pendek-pendek, saya tak biasa jawab ya atau tidak. Saya jawab siap. Saya sendiri tidak puas kan kalau biar lengkap semua. Jamaah boleh buat rujukan sendiri. Sehingga kalau suatu hari katalah ada pertanyaan dijawab pada jamaah, jangan boleh menyampaikan 1,5 jam seperti saya. Nah,
kata. Boleh. Mana tahu tiba-tiba surau pula, tiba-tiba ada pensarah jemputan tak datang, jamaah boleh jadi bidan terjun. Ya itu sajalah. Lain kali kalau suruh jangan mau, karena hanya tahu satu aja. Tak apa, malam ni saya akan ceritakan satu aja. Wah, tapi kena faham betul, lancar betul. Iyalah. Esok boleh tak? Esok tak boleh. Esok boleh. Saya hanya boleh sekali aja. Itu. Maksud saya begitu. Boleh? Tuan Sam, khasnya yang bertanya, boleh? Atau yang lain, macam mana? Ya, terima kasih Ustaz. Penjelasan yang jelas sekali. Hebat jawapan Ustaz. Ini kumpulan anti hadis Ustaz. Ya, bukan liberal itu sebenarnya tu. Liberalisme. Ayat itu digunakan oleh kumpulan liberal. Memang. Siapa yang mengikuti? Ya, kita ni begini je sebenarnya. Minta maaf ya. Kita sebenarnya tidak boleh menutup mata, tidak boleh menutup telinga. Hatta kepada aliran-aliran baru yang menyeleweng. Tidak boleh. Kita tak boleh tak ambil kisah hanya kerana dia sesat. Tak boleh. Bagi saya kita malah rugi. Justru orang Islam lebih yang mampulah ikuti cara berpikir mereka, jelaskan di mana kesilapannya. Jangan biar sesat biar tak boleh. Wah, itu mana suburkan itu. Ini kadang orang ajak pula itu sesat, jangan sentuh, jangan ikuti. Justru mengikuti kita mengikuti cara berpikir bukan mana kita akan mengakui bukan. Tapi sebab kadang-kadang orang ni pelik ya. Jangan baca itu, jangan buku itu tak baik. Buku itu sesat, jangan baca. Macam mana? Apakah buku yang kita baca mesti kita percayai? Kalau kita punya budaya, kan, buku yang tak baik, kemudian kita tak mau mengkajinya sedang kita mampu, ya rugilah. Membaca buku yang kita baca tak semua kita percayai, kita amalkan. Supaya kita tahu kenapa orang berfikir itu. Ini sehingga kalau kita kata dia sesat, kita tahu menunjukkan di mana kesesatannya. Dia itu silap, kita tahu di mana kesesatan, dan itu penting sekali. Imam Ali bahkan pernah berkata, ketahui oleh kamu akan maksiat. Ketahui oleh kamu perkara-perkara maksiat. Supaya kamu dapat mengelakkannya. Tengok. Benda maksiat pun Imam Ali suruh kita tahu. Oh, saya tahu maksiat. Tujuannya apa? Agar kita boleh mengelakkan. Jangan, maksiat saya tak mau tahu. Kalau kita tak tahu maksiat, mudah terjerumus. Jangan sekalian. Kan orang Islam begitu, kadang elegikan. Buku itu jangan baca, itu soal itu. Baca. Kalau ada masa dan mampu, baca. Ya, sebab orang kan khawatir. Nah, kalau awak baca nanti, awak terpengaruh, susah. Itu kalau terpengaruh itu mana iman kita lemah lah. Sebab memang kadang-kadang sikap berhati-hati itu mustahak ya mas sekalian. Tapi terlalu berhati-hati itu tidak baik. Jangan nanti kita keliru nanti siru. Itu terlalu berhati-hatilah. Sampai bila orang Melayu akan terus terkeliru. Terkeliru jadi bingung tuh pasal kita ini belum paham sangat. Orang yang dah paham sangat, insyaAllah tak akan terkeliru. Ini baru dengar benda yang ini pun dah terkeliru. Saya tengok, ya perlu dihilangkan sifat terkeliru itu. Terkeliru. Begitu. Terima kasih. Mudah-mudahanlah bermanfaat. Alhamdulillah kalau dapat di ini jadi istilahnya kita berusaha bersungguh-sungguh apa yang kita pegangi dalam agama ini biar jelas alasannya, biar ya jelaslah alasannya, hujahnya, ayat-ayatnya. Dan ingat ya, memahami ayat Al-Quran tidak boleh berdiri sendiri. Kalau kita baca Al-Quran, kita baca satu je lalu kita simpulkan, boleh jadi tak tepat pemahaman kita. Sebab apa? Karena mungkin ayat selepasnya itulah yang menjelaskannya. Sebab itu kena sambung. Kalau berhenti di situ, nanti kita uraiannya kita akan cari sendiri.
Dan boleh jadi pemahaman kita tidak sebagaimana yang dikini oleh Allah. Contohlah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Jangan berhenti di situ. Lalu kita, ya, saya nak tanyalah, apa ya as-siratal mustaqim itu? Kalau kita tanya begitu, kemudian tanya pada orang yang masih ada, insya Allah jawaban dia macam-macam. Siratal mustaqim itu yakni jalan orang inilah, jalan mustaqim, jalan Islam lah. Islam itu siratal mustaqim. Siratal mustaqim jalan, siratal mustaqim itu jambatan antara mahsyar dengan surga di atas neraka. Siratal mustaqim. Pelik jawapan. Kenapa kita tanya kepada orang lain dulu? Tanyalah pada Allah. Kan Allah yang suruh kita doa. Ya Allah, Engkau suruh kami memohon petunjuk pada siratal. Apa ya Allah siratal mustaqim itu? Tanya pada Allah. Nanti Allah akan jawab. Oh, kalau kamu nak tahu apakah siratal mustaqim yang kamu mesti minta pada aku ini. Siratal mustaqim itu yakni ayat selepasnya itu. Siratal ladzina an'amta. Itu dalam bahasa tafsirul ayat bil ayat. Dalam kaidah bahasa Arab namanya atful bayan. Atof bayan. Menjelaskan. Sehingga makna siratul mustaqim yakni siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Uraikan itu, itulah siratal mustaqim. Sebelum cari jawaban yang lain. Sila. Tapi jangan ayat itu diabaikan. Sesungguhnya solat itu berat kecuali bagi orang yang khusyuk banyak. Wa inna lillahi wa khosyin. Lalu tanya, apa itu orang khusyuk? Siapa orang khusyuk? Coba tanya pada ustaz manapun. Nanti jawabannya akan berbeza-beza. Orang yang khusyuk, ya ini seorang orang yang tak ingat dalam solat. Tak ingat apa-apa dalam solat. Bagi saya, orang yang solat tak ingat apa-apa, tak nampak apa-apa, itu orang mabuk, bukan orang khusyuk. Ada orang solat tak ingat apa-apa. Bila tak ingat apa-apa, tak nampak apa-apa, itu mabuk namanya. Bukan. Kalau tak ingat apa-apa, tak nampak apa-apa, tak dengar apa-apa, dianggap khusyuk. Mana Nabi tidak khusyuk? Sebab Nabi solat dengar suara bayi menangis di belakang. Oh, khusyuk itu makna kita ucapkan di mulut, hati mengikuti maknanya. Wah, berat sungguh. Jangan-jangan yang memberi nasihat itu pun, yang memberi petua itu pun belum khusyuk. Kalau mulut cakap, hati menerjemahkan, berat sungguh. Orang bukan Arab yang meluk agama Islam. Abu Bakar tak perlu menerjemahkan, karena sini Arab, artinya sudah Arab. Kenapa Islam jadi berbeza pula? Orang Arab senang, kita tak senang. Kenapa cari jauh jawapannya? Sebelum tanyalah Ustadz, tanyalah Quran. Orang yang khusyuk Allah jawab. Ayat selepasnya tu. Alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Itulah khusyuk kata Allah. Uraikan dahulu jawapan Allah sebelum cari jawapan yang lain. Insya Allah betul. Ini kadang-kadang Allah sendiri memberi jawaban, kita tak nak dengar jawaban orang. Ya kacau lah. Begitu sebenarnya kaidah memahami Al-Quran ini. Ya, kita berusaha untuk seperti itu. Walaupun kita masih banyak kekurangan tentunya. Itu aja, ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Bisa menyampaikan. Alhamdulillah kita berkongsi bersama. Kurang lebihnya mau dimaafkan. Mari itu dengan baca tasbih kifarah dan surah wal asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.